Selamat siang. Ini ada beberapa cara untuk membersihkan Hario 360, yaitu grinder kopi. Bagi seluruh pemegang atau memakai kopi, ini ada petunjuk bagaimana cara membersihkan kopi, membersihkan grinder yang sudah dipakai beberapa kali. Ini pertama kita membersihkan bagian bawah. Seperti ini. Membersihkan kopi ini tujuan saat kita akan menggunakan kembali grinder yang ada. Kopi yang sudah bekas grinder dibuang supaya dalam mediannya atau rasa biji kopi yang di grinder itu akan menjadi lebih baik. Ini ada beberapa sisa-sisa kopi. Jadi dalam pembongkaran, pembersihannya diharapkan dapat mengingat, karena jika tidak mengingat akan ukuran atau susunan dari barang-barang yang ada, nah itu akan sulit untuk pembahasannya kembali. Ini bersihkan kembali. Nah, ya. Ini ada sisa kopi yang cara membersihkannya pun harus dilihat baik-baik supaya tidak ada bekas kopi yang tertinggal. Nantinya itu akan membuat juga rasa kopi jadi lain. Ini bagian dalamnya. Banyak bagian halus. Kemungkinan juga ini udah 3-2 bulan tidak dibersihkan. Yang seharusnya harus dibersihkan setiap bulan jika pemakaiannya rutin. Ya, ini ada bagian dalamnya. Ini bagian dalam ini harus memang tepat, dan alat yang digunakan juga untuk membersihkannya itu harus ada kuas yang memang khusus dari pabrikan dari Hario 360. Ya, ini ya tinggal bagian mesinnya. Bagian mesinnya ini memang ada beberapa juga yang, jadi kita harus membalikan bagian mesin yang ada supaya cara pembersihannya lebih mudah. Dan ini ada beberapa bekas kopi ya, itu harus dibersihkan semuanya. Jadi dalam pembersihannya tidak boleh memakai air jika harus memang untuk dilaksanakan. Ini ada beberapa kopi. Ini cara membersihkan yang cukup sederhana saja, tidak perlu terlalu rumit atau harus membuka mesin dari grinder yang ada. Tapi ini hanya membersihkan bagian-bagian tengah dan bagian atas dari grinder. Ini pembersihan rutin yang harus dilakukan setiap bulannya. Jika itu pemakaian setiap hari.
kita harus pastikan untuk semua barang yang sudah di bersihkan ini sudah pasti bersih dan tidak ada lagi bekas kopi, sehingga dalam pemakaian nanti akan lebih baik. Oke, demikianlah cara bagaimana membersihkan grinder Hario V60 dalam cara membersihkan bekas-bekas kopi yang telah dipakai. Oke, terima kasih, dan kiranya ini dapat berguna dalam pembersihan grinder yang ada. Terima kasih, sampai jumpa lagi.